Uburundi tuzobuhagararira bube koko igihugu kitavogerwa. Iki gihugu c'Uburundi kuva kera na rindi camye ari igihugu umugabo wese yari intwaramuheto, umugabo wese yari ingabo y'igihugu. None turabonye ko dufise uruvyaro rushasha. Mu migambi tugiye gukomeza kugira ngo amahoro akomere mu Burundi, tuzokora ibishoboka vyose umugabo wese ari muri iki gihugu aba ameze nk'umusirikare. Inkona iyo ibonye ikibazo niho ibihiriwe. Inkona ihangana n'ibihuhusi kugira ibirengere. Ivyo mubona rero bimeze nk'ibihuhusi umenga ni ingorane, menya yuko rero ariho twebwe tugiye gukora, kuko inkona ihangana n'ibihuhusi vyose. Igihugu z'umukate, umwana arira bakamuha ngo ahore. Genda ubabwire, wongere ubabwire. Abafise amadarapo yanyu hejuru. Genda ubabwire, wongere ubabwire. Abana bitanze, igihugu nticyatowe mw'ibarabara. Basheshe amaraso. Genda ubabwire, wongere ubabwire. Hejuru. Kugira ngo tubeho neza twidegemvya. Abagumye banga Chapakazi. CNDD-FDD ramba! Abagumyabanga komera! Abakenyarugamba kenyera zigume! Abahumure humuriza igihugu! Imbonerakure duga imisozi! Ibiswi vy'inkona ramba! Nyene icubahiro Mana mushobora vyose, nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi, mukaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye n'umutambukanyi wanyu, bubahwa muri mu nama nkuru y'inararibonye, bubahwa muri muserukizi bukuru bw'umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, mwubahwa cegera c'umukuru w'igihugu, bubahwa mwese tutiriwe turadondagura, umwe wese yiyumve. Bagumyabanga, bakenyarugamba, mbonerakure, biswi vy'inkona, tugire CNDD-FDD. Ni iteka n'akanyamuneza ntangere kuri uyu munsi mwiza w'igenekerezo rya 30 Myandagaro, aho kuri uyu mugwa mukuru wa politike Gitega twahuriye nk'abagumyabanga, nk'abarundi bose, kugira ngo twigine iyi myaka 20 umugambi CNDD-FDD umaze uriko urapanga igihugu, twigina kandi uyu munsi mukuru wahariwe urwaruka rwacu rw'imbonerakure. Hari mu 2005 mu kwezi kwa Myandagaro, inyuma y'imyaka myinshi Uburundi buri mu ngorane, abarundi bavuga bati reka dushire icizere umugambi mwiza wa CNDD-FDD ugira aho udukuye ugire n'aho udushikanye. Uyu munsi rero nkuko babivuze, si umunsi twaje guhaya ibyo twakoze, byinshi mwavyiboneye, byinshi birivugira. Uyu munsi twagomba twakire nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, nyenicubahiro kaze mu bagumyabanga. Ni umunsi mwiza, ni umunsi utakunze kuboneka mu gihugu cacu c'Uburundi, ni umunsi ushitse igihugu gitekanye, kandi mu vyagwaniwe, mu vyatumye abana b'Uburundi bitanga bakemera gusesa amaraso yabo, hari uko abarundi bobaho amahoro n'umutekano, hama agakora ibikorwa umwe wese akiteza imbere. Umuntu akarima, akimbura, akabyara, agaheka. Twari tumaze iminsi 2 rero dushirya nino, turaba ibyo twaranguye n'ibyatugoye kugira ngo twihe intumbero shasha. Nk'uko nyacubahiro umukuru w'igihugu mwabivuze, uyu mwaka w'2025 ni umwaka wo gushira mu ngiro imbonakazoza y'igihugu, imbonakazoza y'imiryango, imbonakazoza y'imitumba, y'amazone, amakomine, intara n'igihugu cose. Turakwemereye, nyacubahiro, ko umugabo CNDD-FDD kuva mu nama shingiro bijya bishwi by'inkona byose mwabonye ko bigiye guhaguruka kugira bishyire mu ngiro imbonakazoza, kandi tukabizeza ko mu mwaka w'2030, aho uzohimbaza imyaka 25 umugambi CNDD-FDD umaze upanga igihugu, ko muzonezerwa mubonye aho tugejeje ihangiro zatwihaye. Twagomba rero uyu munsi dushimire uwo wese yaterereye kugira ngo igihugu cacu gitekane hama gitere intambwe mu iterambere, dukebura uwo wese yagize ingufu zidasanzwe kugira dusubire inyuma. Nta uhinda umusozi, bari babivuze mu rurimbo rwiza ati: "Nta uhinda umusozi." Uyu mugambi twama tubivuga, ntihagire uwigereranya. Uyu un'amaraso y'abana b'Uburundi bitanze. Dukengurukire abateguye uyu munsi mukuru kuba uteguye neza. Intara zose n'amakomine zarungitse abaziserukira. Dushimire abagenzi baje bava mu bihugu ducuditse, mu migambwe ducuditse. Dushimire kandi n'abaje bava mu migambwe yo mu gihugu hagati isanzwe itahura urugendo turimwo. Nagomba sabe umunyamabanga ntunganyabisata ajeje politike, intwaro, amategeko n'imigenderanire abashikane ngaha imbere, baramutse isinzi ry'abagumyabanga, baramutse na nyicubahiro umukuru w'igihugu, hanyuma duce turangiza duhamagarira abagumyabanga bose kuza gutega amatwi indamutso ya nyiricubahiro umukuru w'igihugu, ahava aduhezagira, atwahura kugira ngo tuje ku kivi, kugira mu myaka 5 iza, mu 2030, mu kwezi kwa Myandagano nk'uyu munsi, izoshike twahindutse, twahinduye igihugu, twahinduye imiryango yacu. Imana ibahezagire, tugire CNDD-FDD. Izo numva yemwe ntizibimenye, oya mama, ni bya bihemu ntibishoboka, ndabona ntawe ukorako, ntawuhe. Duhaguruke. Duhaguruke tukaduha. Duhaguruke, duhaguruke, duhaguruke twese. Amadarapo hejuru, amadarapo hejuru, ibipurizo hejuru. This is a portrait of Chief Albert Lutuli, the Nobel Peace Laureate and President General of the ANC from 1952 to 1967. Abavuzi b'ingoma. Amashi menshi hariya. Ko. This is a picture of Winnie Mandela, the wife to President Nelson Mandela, a former soldier of Umkhonto weSizwe and the leader of the ANC, the president of the ANC Women's League. We hope you'll also appreciate and please pass this to Madam First Lady. Zamura koma amashi basha nukuri dushima. This is a book, Comrade President, that will remind you that the journey for the freedom of Burundi doesn't end in 20 years. It's a book of President Nelson Mandela called Long Walk to Freedom. We hope you will enjoy it. Amashi menshi basha nukuri. This is the scroll. The ANC celebrates 70 years of the Freedom Charter, a guiding document that has influenced our constitution. We celebrate the 70th anniversary together with yourselves and the people of Burundi. Thank you very much, Comrade President. Amashi menshi. Nyene icubahiro Mana mushobora byose, wewe nyene urukundo, nyene impuhwe n'ikigongwe, wewe wadushikanye kuri uyu munsi tukaba turi muri akanyamuneza none nahazwe imyaka n'imyaka. Bene ivyubahiro mwese, mwebwe murongoye umugambwe uri ku butegetsi, abagize inama nkuru inararibonye, abari mu buserukizi bw'umugambwe, abaserukira umugambwe gushika mu nama shingiro, namwe bavukanyi muri mu nzego zitandukanye z'igihugu, umwe wese mu cubahiro ciwe, mwanyakubahwa abashitsi bahire mwaje kunezeranwa natwe kuri uyu munsi mukuru udasanzwe, banyakubahwa muserukira imigambwe n'amashirahamwe yemewe n'amategeko ngaha mu gihugu cacu, bakenyerarugamba, bagumyabanga, mbonerakure, biswi vy'inkona, bahumure, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD komera! Abagumyabanga komera! Abakenyerarugamba kenyera zigume! Imbonerakure duga imisozi! Imbonerakure shirira! Abahumure humuriza igihugu! Banyakubahwa mwese, no munsi nta majambo, ni ukunezerwa gusa. Amajambo ahambaye imbonerakure zihejeje kuyavuga, zayavuze najya nyene niyo majambo ngenderwako. Ubu Uburundi burerekanye yuko bufise kazoza, ari igihugu c'umwizero. Uburundi burerekanye inkomezi zabwo aho zihagaze. Mu byo twamye duharanira ni amahoro, iterambere, ku buryo Umurundi wese atunganirwa mu vyiwe no mu biwe. None imbonerakure zijeje kutwereka yuko ku kibazo c'amahoro carakemutse, carakemutse ikibazo c'amahoro. Uburundi tuzobuhagararira. Bube koko igihugu kitavogerwa. Iki gihugu cy'u Burundi kuva kera na rindi cyamye ari igihugu umugabo wese yari intwaramuheto, umugabo wese yari ingabo y'igihugu. None turabonye ko dufise uruvyaro rushasha. Mu migambi tugiye gukomeza kugira ngo amahoro akomere mu Burundi, tuzokora ibishoboka vyose umugabo wese ari muri iki gihugu aba ameze nk'umusirikare. Tugira dukora ibishoboka byose kutugaruke ku muzi, umukenyarugamba yumve ko nawe nyene ari umukenyarugamba ari ku rugamba kandi abishoboye. Bahejeje kuvyerekana mu mbonerakure. Amahoro tuyahagararire, ntihagire n'umwe azoshobora kutwononera ngo dusubize intambwe inyuma. Umwe wese ahari ku metero agume ahacungereye. Hanyuma rero duce duhangana n'ikibazo cy'iterambere. Turi bamvuye kure. Uburundi twahejeje kugira umushinge, ubu rero tugira tuduze impome, twubake amagorofa, tugira twubake Uburundi, kuko umutahe twaramaze kuwubona, turawufise. Kuva uno munsi tumenye ko turi ku rugamba, urugamba rurwanya ubukene. Ntihagire usubira kwidogera ubukene, ahubwo kubona rero hariho ibyo tutarashikako, niba kwe turose cyo kugira urugamba. None wogwana udafise uwo mugwana? Ntihagire widodombera ubukene. Ubukene urabutera kandi tukabutsinda, turamaze kubibona. Nabonye yuko ubu umunwa urafise icyo ufungura mu Burundi, no mupfuko nabonye ko watanguye kubogaboga. Dukomereze aho nyene. Dukomereze aho nyene kugira ngo ntihagire intambwe yo gusubira inyuma itubanaho. Akaraka ko gukengurukira Abarundi bose iyo bava bakagera, kubona bose baragize umutima w'uko tubona kumwe iyo tuja. Baraye bavyerekanye mu matora, aho twese twahundaye kuri porogaramu imwe, tukaja ku migabo n'imigambi imwe. Abarundi bose ndabakengurukiye, baba bari mu migambwe n'abatari mu migambwe bose, kuko barerekanye yuko ubu Abarundi tuvuga rumwe. Igihugu carasubije hamwe. Ubu ibibazo twari dufise vy'ubwoko twabonye ko twabitsinze, ni intsinzi ikomeye. Ibibazo twari duhanganye navyo kuva mu 2005 twabonye yuko twamaze kubinesha. Ubu rero duhaguruke twese dufise umutima nk'uw'inkona, duhaguruke dufise umutima nk'uw'inkona. Inkona icambere nuko ni imbonerakure. Inkona ibona kure, ikagira imbono kazoza, hanyuma ikaguma kuri iyo mbono, ntawuyitesha umurongo. Natwe rero abagumyabanga ku murongo turiko, ntihagire n'umwe azodusamaza ngo aduteshe ya ngumba. Inkona ntigendana n'imbundege. Inkona iraguruka gusiga abandi, irabenurira. Abagumyabanga mwese muve hasi, twenurire ibinebwe vyose iyo biva, ku buryo bizosigara biradukurikira. Ntituze rero turicarana n'imbundege, abantu ataco bamaze bama ku marigara. Inkona iyo ibonye ikibazo niho ibihiriwe. Inkona ihangana n'ibihuhusi kugira ibirengere. Ivyo mubona rero bimeze nk'ibihuhusi, umenga ni ingorane, menya yuko rero ariho twebwe tugiye gukora, kuko inkona ihangana n'ibihuhusi vyose. Ikintu mubona ngo ni ingorane, menya yuko ari ibakwe turose, turarose ikiraka iyo ubonye ingorane. Inkona nticudika n'ibihuna. Inkona icudika n'abo bavuga kumwe bose babona imbona kazoza, kuko nabwiye ko itigera iva ku ntumbero yayo. Ntimuze rero mwigere mucudika n'abashaka kubacurika, bashaka yuko umuvuduko turi kusubira inyuma, ahubwo mubakwege ukuboko. Inkona iriyubura. Inkona iyo ibonye ivyo ifise ataco bikimaze, iravyikurako. Natwe harageze yuko rero ibintu vyari vyatubereye ingorane tuvyikurako. Abari baramenyereye kurya badakoze, vyikureko. Abantu bose bumve yuko dutegerezwa kubeshwaho no gukora, uwo ari we wese agakora. Inkona iyo yumvise ishaje irikurako amababa, ikikurako n'urya munwa iyo utagishoboye gukora, hanyuma ikinagura. Natwe CNDD-FDD irerekanye ko ishobora kwinagura. Dufise imbonerakure, dufise ibiswi vy'inkona, tubandanirizaho. Imbonerakure nazo mwe muritegura yuko muzosubira aho twari turi, ibiswi vy'inkona bibasubirire, navyo bivyara ibindi biswi vy'inkona, kugira ngo tuze duce wa mugani udahera. CNDD-FDD itegerezwa gushikana Uburundi aho bose bazovuga ko ari igitangaza. Ntimutinye ngo hariho aho mubona ingorane. Inkona kugira ngo ishobore gushikira imbona kazoza yayo, itegerezwa kuva mu cari, ikaraba, igakora, ikava mu binyana. Namwe rero ntimutinye kuruha. Inkona ntirya ico itiyiciye. Inkona kandi ntirya ibore. Inkona yama iri kwirya imfungurwa nshasha. Nico gituma kizira ko twicara, dutegerezwa kuguma turiko turazana bishasha, turazana bishasha, kugira ngo natwe tugumane ubwo bukomezi. Twese rero tuve ngaha tuzi yuko turi inkona. Tugende nk'inkona, dutambuke nk'inkona, dukore nk'inkona, twiyumvire nk'inkona. Abarundi bose baze babone yuko umugambwe CNDD-FDD wababereye kirumara, bamwe bose baze bawigine. None rero tuve ngaha dufashe indi ngingo. Tuve ngaha tuzi yuko mu myaka 5 ikurikira tuzoba turi mu isabukuru ry'imyaka 25. Imyaka 25 turazi ico arico, umuntu aba ageze mu bigero. Muri iyo myaka 5 dukora ibishoboka vyose ntihagire umwe muri twebwe mu bagumyabanga atazoba afise umuriyoni ku mupfuko, uwo ari we wese. Kandi bizoshoboka, twarabibonye ko bishoboka. Tuje ku kivi rero twese tugize urunani. Ubu mu Burundi nta mukeba kihari, twese turi bamwe. Abarundi twese tugira urunani rugana ku iterambere rirama, kuko birashoboka. Umutahe narababwiye ko tuwufise. Turafise iki gihugu ciza kibereye uburimyi, turafise ubutare, turafise Abarundi b'inkerebutsi, Abarundi baciye ubwenge. Uwo mutahe urakwiye kugira ngo igihugu cacu gishobore gutera imbere. None rero mwese Abarundi ndabipfurije umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru utwereka neza yuko gutera imbere bishoboka, umunsi mukuru twabonye yuko Abarundi twamaze guhindura ingendo. Aho muri hose rero muze kugira umunsi mukuru mwese mu kanyamuneza, muzi yuko aho bukera tuja ku kivi. Imana ibahezagire. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ramba! Haguruka rero tubanze tujinjibura abo tujinjibura, tubashiririze, tushiririze n'abatari bashiririye, tubashiririze n'abatari bashiririye, tubashiririze. Amaboko hejuru n'amadarapo yanyu n'imipurizo, twagiye twese. Mutambiraho muri, mutambiraho muri. Bagumyabanga mube maso, nimukomere, dufise intwari ku rugamba zihambaye, mu buseruko, mu burengeri, buraruko no mu bumanuko. Inkona irara, mugambwe wacu wihagarare kurakomeye, kanatsinda ufise imigambi yo kuguraka abanyamahanga n'abasibara barihenda. Kandi Burundi inkona irarara. Amadarapo hejuru rero, hejuru. Tuzoshiriza barabesha, tuzobashiriza. Bashiririza. Bajyange canke bemere. Tuzobashiririza akavuze wawundi ngo urakeye duharange nabumaze duhagarara imbere tuzogahinyanyura tuzoshiririza barabesha tuzobashiririza bajyange canke bemere tuzobashiririza akavuze wawundi ngo urakeye duharange nabumaze duhagarara imbere tuzogahinyanyura. Twese amadarapo yacu, ubupurizo, abadafite amadarapo, amaboko hejuru. Bakenyera rugamba murakomeye muratwahira murabyara kandi muraheka abagabo bari impande yanyu ngo babaremeshe aho niho twaboneye yuko mwagumije iryo banga abahumure na famintwari murakomeye bararwaye muranasanzira ku rugamba bagumya abanga marabaya bahizi b'intwari n'ibibono byanyu murabisigira ubutwari bwanyu tuzoshiriza barabesha tuzobashiriza bajyange canke bemere tuzobashiriza akavuze wawundi ngo urakeye tuharabe narumaze duhagarara imbere tuzogahinyanyura. Zamura simba simba. Tuzoshiriza barabesha tuzobashiriza bajyange canke bemere tuzobashiriza akavuze wawundi ngo urakeye tuharabe narumaze duhagarara imbere tuzogahinyanyura. Uziko vyamye ibi ni vyamwa bikomoka Aho nyene, aho nyene, aho nyene. Iri jambo mbonera kure murakomeye inyonga ihuma n'irahuma marayibone nimuhemukire Uburundi bwa Nyaburunga kuko muri namwe iyo mutonomye baranyegera iryo jambo mbonera kure murizigame sakukunda kurana ibyiza murarizigame murigendere muribwire batoyi banyu ejo aho bugera nibazo kwitaba barisizaho. Amaboko yacu hejuru. Tuzoshiriza barabesha tuzobashiriza bajyange canke bemere tuzobashiriza akavuze wawundi ngo urakeye twara namumaze duhagarara imbere tuzo.